Voyez-le, tout le jour durant, naître comme, ou si peu précisément. Déserter là, le prolongement de sa cause, carnaval dévolu, combustible d'ennui, insatiable finance. Cerclant la courbe de sa nuque lente, le joug des heures, cela qui s'efface sans livret de nom, l'éternité d'une poussière, la bribe d'une étoile. Le regard émis jusque dans l'absurdité d'un mur et la vie entière par-dessous, passant comme passe un nuage, si sauve le mouvement d'un rêve, l'allure ou la trace du dedans, cendre d'âme, recrue de clarté, semant le détail d'une étincelle, l'orage écoulé d'un désir. Faut-il dès lors que la vie le brûle, autour traînant, hagard, de la sueur torve des muscles, sous l'infime du devoir se confectionnent des buts pour commode raison de croire aux évidentes mécaniques des lendemains. Ainsi, le peu d'amour qui demeure hors l'enfance, hérité de sauvage envergure, plutôt parcourir le réel, espérer le vide, contourner la matière. Dieu est un abat-jour égaré dans la geôle croupie d'une prison où, majuscule retroussée, plus tard dira-t-on que nous fûmes ce que nous prétendîmes être, viande malfamée, le surcroît d'une mauvaise aise. Souffrant, lui sait. Tristement noie son ivresse au plus profond d'une idée noire. Pensée nue, ne laisse la nuit de revenir à ses trousses, écarte de ses mains l'ordure absente du ciel, son reflet quelque part, ondulant à la surface d'une flaque douteuse, pisse sans doute. Se tient-il encore droit, récusant la chute, échassier au cœur de la tempête, la gueule d'un boxer, à l'encaisse d'un empirique crochet du gauche, le corps s'affaisse, l'univers vacille. Alentour, la foule applaudit, hurle ou bave, éclabousse ses gradins de sperme, s'étreint au hasard, grondement d'orgie. Puis le voilà soudain qui se relève, comme pour la dernière fois, débouche un goulot, inspire fort, apprécie le vacarme, rit peut-être, dépose sa bouteille un instant, aimerait se souvenir, la première fois, le palpitement, la chaleur, s'élance. Il a la forme d'un acte manqué, s'en moque. Pèse tout le poids d'une inutile descendance, fonce tête baissée en avant de l'abîme, n'oublie pas d'ouvrir grand les yeux. Observez. Bientôt, il atteindra le centre des choses, le mystère de l'existence, trop accoutumé, dégaine une arme au croisement de sa tempe, n'a plus d'hésitation. Son doigt, délicatement, presse la détente. Quel lecteur ici retiendra son souffle? Quelle femme hurlera son nom? L'atmosphère tremble. Effrayée par le bruit, une grappe d'oiseaux s'envole. Des plumes jonchent désormais le contour du drame. En peu de mots, l'avenir inconsidérément s'achève, comme à contre-cœur. La mort emporte dans les ténèbres son dû. Sur la berge occidentale du Styx, une silhouette nouvelle se dessine. Approchant l'illustre charron, semble chercher quelque chose dans sa poche, fouille maladroitement le fond de culotte arboré pour l'occasion, puis avec déférence et souple convention, adresse au sévère passeur un signe. Clin d'œil d'abord, après quoi, défaisant la fermeture de son poing, promeut ravi l'avance outrée de son majeur, honorable mention, et amène surprise donc, regardez-y de plus près,
jaillit du canon un drapeau déroulé. Astuce de farces et attrapes, 4 lettres apparues. Bang! L'auriez-vous parié? Oubliez le suicide! Il faut vivre et savoir seulement tenir l'alcool.